Okay, none akabirya k'iyo produit tubwire n'ingene yitwa. Ni amavuta duhingura amababi y'umukaratusi wera afasha abantu bafite ikibazo cy'ibihimba by'ihemero n'ibihimba by'irondoka ku bantu bose. Yego turafite intahe nyinshi cyane z'abantu bawukoresheje bashima ko wabafashije mu ntara zose z'igihugu no mu makungu. Turawushora hanze abantu bakawuronka, turitaba tujyanye hayanishwa mu bihugu byo hanze by'umuryango wa EAC. Kanabo niyo baje ni Burundi nyine tuba turi kumwe bakawudushorera ukabagira akamaro ugashira intahe abantu bose barawizeye. Mbese muri umuryango wa EAC no mu bihugu byo muri zone libre échange turiko turitegura doja hayanishwa muri iyo minsi yimirije. Ego hariho abahinga mu bushikiranganji bw'ubudandaji n'amahinguriro bamaze iminsi batwigisha ingene umuntu afite ihinguriro imuranga ivyo mu burenganzira guserukana ivyo bidandazwa vyiwe hayanishwa. Rero turi muri urwo rugero, haratunganywa amafware menshi tukayitaba, haba muri Nderiye twarutse Igitega ubushize, n'ubu nyene turimije n'izindi twama twabikoze kugira dufashe abantu. Umuti mwiza cyane wose twaronse uburenganzira duhawe n'ikigo BBN igihe kiza coronavirus cyariko kiragabanuka. Ariko naho ni muri ico gihe hose twarafashe abantu, umuti bawuza abantu bose ugaruka muti w'akamaro. Dufise ihangiro yuko umuti woshika hose mu makomine yose y'igihugu, mu ntara zose z'igihugu, kandi n'umuryango w'ibihugu vyo muri EAC kugira ngo dushobore kuronsa akazi imisore n'inkumi benshi cyane bashomereye. Ihangiro ryacu niyo dufise. Uti rero uyu muti akantu kitwa gute? Inodo produit kitwa amavuta y'umukaratusi, kitwa Huile Essentielle de LUMINA. Akabirya bavuze yuko kaza gufasha mu bihimba by'irondoka n'ibihimba by'ihemero. ibihimba by'ihemero byose, ni ukuvuga ibicurane, grippe, sinusite, bronchite, amafyigo, ama-infection pulmonaire, rhumatisme, inkorora, ikirimi, durere, kuribwa mu menyo, kuribwa mu matwi, hose ibihimba byose byaboreye hose bigenda neza kabisa. Umenetse umutwe ukoresha gute muri izo ngero zose, mu kumeneka umutwe, mu kuribwa amenyo, mu ibyo bihimba by'ihemero ukoresha gute, muri ibyo bihimba by'irondoka ukoresha gute? Urafata ukajojotereza mu kiganza amamabiri, ugaca wegereza ku mazuru ugakwega n'inguvu nyinshi, bica bituma wari yugarijwe no guhema nabi bikomotse ku bicurane, kuri asuma, kuri sinusite, kuri corona, kuri grippe, buno nyene bica vyuguruka agahema neza. Ukabigira mu gitondo igihe cyose wumvise ko udahema neza uca ubigira, kuko ni umuti uhinguwe kama nta ngaruka mbi ufise ngo ugize kabiri canke gatatu. Hanyuma ku vyerekeye ibihimba vy'irondoka navyo bene ku mugabo canke no ku bakenyezi, ku bigeme, ku bagabo no ku misore, ku bantu bose. Umwigeme aribwa ari mu butinyanka asiga amavuta ajya munsi y'umukondo bita mu mafyigo, hanyuma no mu bwinjiro bw'igisabo akawusiga, hanyuma buno nyene gaca gatambirana aho hantu ndasubira kuribwa. Iyo ari umudamu yubatse niwe cagira n'uwo bubakanye, igihe c'impuzabitsina acojoterezako uwo muti, agasubizayo umugabo wiwe, gaca gatambirana bwina mukenyezi, gaca buno nyene ndasubira kuribwa. Eka ahantu hose umenetse umutwe urawisiga, ufise amenyo akurya, ufise amatwi yose harimwo infection, utujojoterezamwo amabiri bica bihagarara buno nyene. Hanyuma kwerekeye umusore canke umugabo naho abikoresha gute? Umusore arasiga. Mbega niryo arawukenera, mbega ubona kugira ngo abone ko yoza kurondera uwo muti nko ku mukenyezi kuvyerekeye nako ku musore n'umugabo awukenera ryari ku buryo ubona ko yoza iwawe? Umwanya wari wose awukenera, kuko si ngombwa ngo
hari ibimenyetso ubona ko vyotuma bukenera canke bose barabukenera? nk'igihe nk'abarya bagiye barikinisha igitsina gabo gisigaye ata nguvu kigifise, ubu rero akwiye guca yivuza atarategura urubanza rwiwe kugira azotegure urubanza atomoye, arasiga igitsina gabo umutumba waco wose guhera munsi gusiga hejuru agaheza, ahejeje akavuguta akabona ko umuti winjiye neza, arangije ivyo aca afata ajojotereza mu kiganza c'ibubamfu amama nk'atatu, aca aja kw'isobero ry'igitsina gabo agakubita muri uwo muti ukinjira indani mu gitsina gabo, uko agira niko imiti iguma izibuka abona inguvu zikaza, akabibangikanya n'amamane mu nusu y'ikirahuri c'amazi canke c'icayi mu gitondo no ku mugoroba anywa gutyo yabigirayo bibiri gusiga no kunywa amazi asanzwe akazuyazi canke hirya y'icayi, abwize nk'indwi yose aba yahindutse aba ari mushasha, aca agomba agategura n'urubanza rw'ubugeni. Mbega none ugurwa ngaho akagwa 20 mililitiro 20 niho 20 aka gatoyi kagwa 20,000 ako niko kanini ako twaba tugurisha 10 ari aka mililitiro 10 ubwabo ntitukiboneka uturonka ka mililitiro 20 ugakeneye co telefona canke nkakurangira hafi yawe hashoboka kuko hariho aho ndadondaguye kuri Alimentation Harmonie kuri Musée Viva kuri koperative kuri kafe y'abanyamyuga imbere ya mitoyi Kigobe, hanyuma n'izo zashaza haruguru ya radio RTNB no kuri Amigos n'ahandi henshi. Ubu ukeneye rero ukantelefona ndakubwira hafi yawe hagufasha wakwibangikanya amafaranga ababa mu gihugu hagati ca dukorana n'amagence de voyage birenze ko 6,000 ariko kunyunguruza no kuriha nduze agence. Uno muntu tuba tuziranye amatelefone yiwe mushikira kuri agence ishigirako. Inimero yawe nimero yanje ni plus ndavuye mu gifaransa ya mu kirundi guteranya 257 79 630 931 nda guteranya 257 61 720 140 nitwarara na kome umuyobozi w'ihinguriro ry'amavuta ya mukatusi LUMINA, ndangura imirimo muri komine ya Mugambano ngaho i Bujumbura. Murakoze. Mbega none watubwiye aho dusanga n'uzikomanda aho hose aho zikura naho heje kuvuga yego intahe urafise mbega temoyaje bamaze kuzikoresha muri izo ngero cyane gose n'ubu ngo yego hari n'umudamu avuye ngaho yaramugwaye imyaka 30 indwara sanze arenganye gatoya avuze ko byamuvuye indwara z'ama-infection yamara imyaka 30 infection infection vaginale ubu rero yakize nuba yasize kabiri gusa carakira heje ushinga intarenganye kandi nari ncibuka jewe abantu bari ngaho bose bavyumvise bishize abantu barakoze cyane, hanyuma n'abantu imisore ashobora kurangura amabanga bakanye canke abagabo amayisaha ariko barangura amabanga cyangwa umanzi atakwidoga kuri mwe ko hagati y'umwe wo bubakanye wowe wese ukoresheje amavuta ari kugura ari umuti w'igihangano.